Salut YouTube. J'espère que tu vas bien. On se retrouve enfin sur la suite de Lost Judgment. J'allais dire Judgment, mais Lost Judgment. Voilà. On est parti. On vient de passer un moment à l'école. On s'est évadé, tout ça. On est officiellement un gros pervert. Et hors live, vous n'avez pas vu, mais hors live, hors enregistrement YouTube, on a fait un petit live où on a joué à des jeux un petit peu... Ah putain, mais attends, il y a des boosts santé, ensuite du tic, de la grue, et à chaque fois, du coup, ça t'augmente ta santé. Voilà. Moi, je vais aller dormir. Des bisous à vous. Des bisous. Oui, on a fait des jeux d'arcade, on a fait plein de trucs sympas. C'était chouette. Art caché du serpent. On est dans un serpent. Alors. Il y a plein de trucs à augmenter, je ne sais pas par quoi passer. Mais, en général, je prends les aptitudes et la santé au début. Okay. Les excès, c'est sympa, parce que les excès, ça aide quand même beaucoup hein, au début. Et il n'y en a pas tant que ça à débloquer, j'ai l'impression. Un peu quand même. Ok. Ok. Ça, c'est quoi, ça? Du coup, ça, c'est les coups en plus. Genre pour faire des... Mais c'est cher hein. J'espère qu'on gagne beaucoup de points quand même. Alors frappe saute mouton, ça il me le faut. Ça, je vais souvent le faire. La chute contrôlée, ça peut être bien pour réduire les dégâts. Le jeu de paume. Tout en courant lors d'un boost exé. Ah oui, ça c'est bien ça. Non, j'ai pas assez de tunas. J'ai plus de tunas. Bon, c'est pas grave. Bonne nuit Héloïse, des bisous à toi. Bonne idane à toi. Ouais, on a fait des jeux d'arcade, on a fait plein de trucs. Et on a quand même remarqué aussi que dans ce jeu, il y avait quand même beaucoup d'attaques. Hein. C'était... tu te faisais attaquer et tout, voilà. Et voilà, ça c'est peut-être le défaut du jeu pour moi, qui est censé être une qualité, mais c'est tout le côté skateboard. Donc tu peux pas... Dès que tu vas sur un trottoir et tout, voilà, tu vois, là il ressort le skateboard tout le temps, c'est absolument chiant. Pour moi ça doit peut être modifié, mais bon. On verra bien. Et on retourne au bureau. Voilà, on était à une école, tout ça, on a installé des trucs parce qu'il y a du harcèlement, donc on voulait contrôler, on s'est fait pécho et on pense que les gens pensent qu'on est des pervers du cul et on s'est échappé de l'école parce qu'on était recherchés et bah là on verra ce que ça donne. Ça fait du bien de retrouver le jeu, je suis content. Puis vendredi les gars. Et coucou Hystéria. Et bonne nuit à Aegis aussi. Bonne idane à toi. Merci énormément Aegis pour les subs offerts. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi. Et c'est le moment de dormir. Il y a des jeux, il y a... Ok, donc attention, c'est pas chez moi, je me sens pas bien, je suis pas chez moi. Mais bon, je vais dormir sur les genoux avec Aito. Ça me fait plaisir de dormir sur les genoux avec Aito. Aito, ça va. Il est temps d'aller au lycée Serio et mettre un terme au cycle de harcèlement. Salut Marc Zen, bonne nuit à toi. N'hésitez pas à rester, hein, je sais que le jeu ne peut pas forcément spécialement vous intéresser pour ceux qui n'ont pas suivi, mais c'est quand même un jeu assez suivable facilement, je sais pas si ça se dit. Et surtout que bah, ce que vous voyez en React, et si vous aimez bien ce que je fais en React, je suis à peu près pareil en jeu aussi, hein, vous savez, donc n'ayez pas peur. On s'amuse bien. Ça, je pense, parce que j'ai pris les DLC, ça. Oh, je peux changer skin de mon chien. Ah, ça, c'est tous les DLC du cul, ça. Ça me spoil pas un peu, ça? Un skatepark, il y a un drone. Vous avez vu tous les DLC que j'ai pris, là? Les petites amies, 3 femmes, 3 histoires d'amour. On a Minata Todo. Des rumeurs circulent sur la présence de mascottes à Kamurocho. Suivez cette piste et vous rencontrez peut-être cette mystérieuse inconnue. Disponible une fois l'histoire principale commencée, ok.
On a le regard apeuré d'une jeune femme traverse Ichinjo de nuit. Qui y aurait-il de si effrayant? C'est Kyoko Akase. Et on a Tsukino Saotome qui, après d'innombrables affaires résolues, une nouvelle enquête parvient à Yagami. Cette fois-ci, il découvre un nom familier. Ah bon? Moi, ça me dit rien. Alors, je peux peut-être changer mon skate du coup, vu que j'ai eu un nouveau skin de skateboard. Voilà, regardez-moi ça. En plus, il m'offre une accélération et tout. C'est fort, ça, c'est fort. Ah, ok. Et donc, du coup, faut que j'aille où? Ah, faut que j'aille à l'école. C'est l'école, ça. Faut que j'aille à l'école. En vrai, je pourrais prendre le taxi, ça serait moins chiant. Bisous à toi, Seb. Je sais. Après, c'est du 30 FPS, donc techniquement, le motion sickness devrait être quand même un peu plus léger. Mais bon, je peux comprendre. Je peux comprendre. Il y a quand même 2000 spectateurs en ce moment sur le jeu, sur Lost Judgment. Et on fait partie de ce que j'ai vu. On fait partie du 3e stream français, je crois, qui a le plus de vues sur Lost Judgment. Ah, c'est intéressant de voir ça en vrai. Bah écoutez, merci énormément. On est le 3e stream français qui a le plus de vues sur Lost Judgment. Donc, merci à vous. Je tenais à vous remercier, la famille des Kiki, qui permettait à ce qu'on soit si fort. Bah tu cliques sur l'icône du jeu. Voilà, non mais on est fort parce qu'il n'y a pas beaucoup de streams dessus, c'est sûr. Tu cliques sur l'icône du jeu et puis bah tu regardes, il y a tous les streams avec le plus de vues en France. Et on en fait partie, bien sûr, parce qu'on est des boss. Ah, voilà, vous êtes des boss. Ah ouais, oh regardez-moi ça! Et puis en plus ça me fait aller vite, j'ai même pas besoin... Ah si, j'ai besoin de pousser, merde. La beau gosse. Beau gosse. Attends, l'école est là. Ok, c'est bon. C'est le retour à l'école. Et entre, elle va te prendre la porte, l'abruti. Abruti max. Abruti. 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 Des fois, Yagami est un peu abruti. Ah, la fameuse sonnerie de l'école, là. Ah bah ça y est, ça recommence à peine le matin. Ah bah super. Yo, たまには一緒に飯行こうぜ。じゃねえって子だ。早く行くよ。今日マッツー朝からむしゃくしゃしてんだから。私はいいよ、ここで。は？何逆らってんの？じゃあこれは没収ね。ほら早く行こうぜエロ女。それともやっぱ食欲より性欲か。 Ah oui, les mots sont crus quand même. 本能むき出しできてんのな。ほら待てよ。なんでそんな鈍いの？一緒に飯食おうって誘ってやってんじゃん。うっざ、いちいち呪い。ああ、気分悪いな。飯がまずくなるよ。おい、誰だ今の？俺じゃないって。気分悪いって俺たちのことか？そんなの当たり前じゃん。他に誰がいいんだよ。ああ、俺もそう思ってた。だよな。
Ils sont aussi cons que ça pour y croire ou 毎日女の子一人にご苦労さん。あれでいい気になってんだからめでてえよな。何みんな。ちょっとこいつコーダだよ。エロ女に味方すんの？コーダさん大丈夫？そんな奴ら無視しなよ。バカっぽい悪口だよな。エロ女だってさ。よ、清純派はご潔癖ですな。なんだの？ねヒステリーはみっともないな。ヒステリア。それじゃあモテないよ。は何見てんだ。なんか言いてえことでもあんのかよ。あるに決まってんじゃん。まだ気づいてねえの。確かにさ、お前らいい加減にしろよっていうか。そうだよ、そあ、れエロ。ほんと何様だ。もうコーダに構うなよ、お前ら。そうだ、コーダさんに近づくな。やっと言えたじゃねえか。せいせいしたぜ。お前らはよそで飯食うんだろ。早く出てけよ。おー、確かに言ってた。出てけ出てけ。よーし、いけいけ。なんだよお前ら急に。シェ。おい松、これってもう行こう。くそ。すごい。あの子たちがこんなにまとまるなんて。Oh, la musique elle est trop bien, c'est celle des procès réussis. 自分たちが見過ごしちゃいけないもんに声を上げずにいたって。大人だってそういうことあるでしょ。八神さんはこれを狙ってたわけですか。集団心理に傍観者効果って言葉があるそうです。ある事件に出くわした時、自分以外にも傍観者がいる中で人が思うことは大きく3つ。他の人がやらないなら緊急性はない。他の人がやらないなら自分だけやる必要はない。このぐらいのことで行動を起こすのは恥ずかしい。結果誰もが動かないただの傍観者になる。でもそんな時一歩前に出て声を上げられる人がいれば、俺はきっと潮目が変わるんじゃないかって思ったんです。ほら、ペンギンの群れも海に飛び込む前はみんな尻込みしてるけど、最初の1羽が行くとどっと続くでしょ。ファーストペンギンですね。未知なる海へ飛び込む最初のペンギン。それをアメリカでは敬意を込めてファーストペンギンと呼ぶそうです。つまり八神氏はあの教室にファーストペンギンの声を上げたと。これでいじめが解決したかは分かりませんけど、その取っかかりにはなるのかも。Ah yes. あいつらもういないから大丈夫だよ。Et en plus, ça se fait une pote, putain. Bon. ひとまず様子見にしませんか、澤先生。今は下手に大人から手を出さない方が。たまたまにしてはうまくいったみたいですけど、また何かあればやはり教師や学校が動くべきだと思います。そうですね。それはもちろんです。失礼します。おい、せっかくうまいことやったんだ。先生の顔も立ててやれよ。あのね、向こうは探偵ごときが教育に口を挟むなって言ってきたんだよ。いや、これはとんだ失礼よ。しかしお見事でした、八神さん。この年になって面目ないことですが、本当に勉強させていただきました。いや、まあそんな。やったね、八神さん。やはり僕の目に狂いはなかった。さすがですぞ。
Le cabinet d'avocat de Genda. J'ai oublié de leur dire qu'on allait à Yokohama. すいません、ちょっと。はい、八神です。白崎です。八神さん、今少し大丈夫ですか？ああ、いいけど。Ah, j'imagine ça va être avec l'affaire du truc. Ma PS5 qui est en train d'exploser. De fusée, quoi. それなんだけど、至急ってことだとまずいかも。今俺らカムロ町じゃないんだ。横浜に来ててさ。え、そうだったんですか？杉浦たちがこっちで探偵始めたんで、その手伝い。まだ現場なんだ。星稜高校ってとこ。あれ、沙織さん、聞こえる？星稜高校というのは偉人町に近いん？そんなに有名？2ヶ月前にそちらで教育実習中の大学生が失踪しています。ある日突然。ああ、そういえばそんな話聞いたかも。彼は星稜高の卒業生で、つまり母校に戻って教育実習をしていたんです。ちょっと待ってよ。なんで沙織さんがそんなことを？実習生の名前は三越柴博。先日他殺体となって発見されました。偉人町の廃ビルで。え？腐敗が進んでいましたが、先ほど神奈川県警が身元を断定しました。間違いありません。先ほど？何の話してんだ？ですが、その死体が三越柴であると事前に言い当てた人物がいたんです。私が弁護してた江原という痴漢で、現役の警察官です。2ヶ月前、三越柴が失踪したまさにその日、駅で現行犯逮捕されました。じゃあそいつが殺しもしてたってこと？いえ、まだ被害者が生存してた時刻、江原は都内の駅に向かっていました。そしてそのまま痴漢で。Ah, il a fait peut-être exprès pour pas. Ah, il peut avoir fait exprès pour pas être inquiété du meurtre. Et du coup, ça lui fait un alibi. Après, il a un lien. Mais... 発煙筒で三越柴の死体を発見させるように仕向けています。そちらが殺害の実行犯でしょう。ただし江原とも何らかのつながりがあったはずです。ああ、でなきゃそいつに死体の身元は言い当てられない。そうです。江原は現役警官として痴漢を働いただけでなく、その裏で殺人犯と関わっていたことになります。でもそいつの動機は？4年前に江原の一人息子が自宅で首を吊ったんです。やはり星稜高校の生徒でした。それを江原は息子の同級生だった三越柴のいじめのせいだと考えています。息子の仇？それで誰か人を使って復讐したってことか？その可能性があります。ですから八神さん、今回調査をお願いしたいのは三越柴殺害の真相についてです。これまで私は江原をただの痴漢としか見ていませんでした。でも彼がそれを三越柴殺害と同じ日に起こしたのには何か意図があるはずなんです。そりゃ確実なアリバイを用意するためじゃないの？でないと怨恨の線で真っ先に疑われるわけだから。そのためにわざわざ痴漢なんて。アリバイを作るだけなら他にいくらでもやりようがあったはずです。要するに弁護人として私は江原に対して何か重大な見落としをしている可能性があります。そんな状態で法廷に判決を出させてしまったんです。このまま見過ごしてはおけません。私はあの日起きた痴漢と殺人を2つで1つの事件として見直したいんです。分かった。じゃあ何から始める？もしかしてそちらは今星稜高校で聞き込みができる状況ですか？そうであれば失踪直前の三越柴の様子や他にもそこでしか手に入らない情報があると思うんです。もうすぐに動いちゃっていい？ええ、正式に仕事として依頼させていただきます。了解。引き受けた。仕事が途切れずにあるって最高だね。
Ah, j'adore les musiques de jeu, bordel. J'adore les musiques. Sont bien les musiques. Je trouve les musiques de jeu quand même. Sont bien les musiques de jeu là, de mort. Qu'est-ce que je les aime ces musiques. Nouveau chapitre. Chapitre 2. Le cercle vicieux. Hâte de voir. Précédemment, dans Lost Judgment. 横浜偉人町で発見された若者のフランシュタイン。彼は八神が潜入していた高校で教育実習中、突然失踪していた人物だった。この事件の鍵を握るのは、世間を炎上させた痴漢にして現職の警察官江原。殺された被害者のことを息子の敵として強い復讐心を抱えていた。On en avait dans Judgment aussi, Graou. Saoriさん、調査へ入る前にもう少しいい？例の被告人のプロフィールだけど。ええ、痴漢で逮捕されたのは警視庁の現役警察官で江原明宏。新宿区の交番に勤務する巡査長。年齢は53。住まいは都内のアパートで一人暮らしでした。一人暮らしって。Encore une musique de fou, j'ai l'impression. 奥さんは7年前に息子が星稜高校に入ったので江原を残して横浜へ移り住んだそうです。その3年後、つまり今から4年前に息子の敏郎君が自殺を。その後も別居？敏郎君が亡くなった後、妻は江原との同居を拒んだそうです。私もそれ以上のことは何も。そっか。痴漢の件について江原は無実を主張しています。自分はやっていないと。ただ実際には防犯映像やスマホ動画、痴漢した際の微物検査など一通りの証拠が揃っていました。動画はテレビで流れてたのと一緒かな？ええ、放送分はぼかしや編集も入ってましたが、内容は同じです。確かにあれは動かぬ証拠って感じだったね。はい。で、その被告人が有罪にされた途端、突拍子もないことを言い出した。ええ、そうです。裁判長、3日前に横浜の廃ビルから死体が出てきたはずです。その死体の主は三越柴弘と言います。彼は4年前、私の息子を自殺に追いやった。江原は息子が三越柴からいじめを受けていたと考えています。そのことで星稜高校を訴えてもいました。しかし裁判ではいじめの事実は確認されなかったと判決が出されています。Visez à mentionner ce procès. Je doute qu'Ala soit satisfaite de verdict. 当時の法廷でどういうやり取りがあったか、私の方ではまだよく分かってません。そのあたりはすぐ聞き込めそうだよ。今目の前に関係者がいる。誰です？星稜の理事長先生。ん？私が何か？本当いいところに居合わせましたね、八神さん。でも一つ気をつけてください。ん？三越柴弘が殺された事実はまだどこにも報道されていません。ですから特に学校関係者にはまだ伏せてください。いずれ神奈川県警も聞き込みに来るはずです。その時みんなが三越柴の死を知っていたりしたら。捜査妨害とみなされるってことか。探偵なんかすぐに事件から締め出される。ええ、三越柴の写真は後で送ります。それとまだ注意することがありました。何？江原にはおととい痴漢の件で有罪判決が出ました。あと13日で控訴を申し立てなければ判決通りに刑が執行されます。Donc on a 13 jours en plus pour le faire. そうなったら以後、この事件はただの痴漢として処理されます。一度蓋が閉じられたケースは滅多なことで開きません。たとえ後で何か重大な見落としがあってもです。ああ。すみません。まだ情報が全然ないのにせかしてしまって。
いいって。とにかく今やれることをやってくよ。じゃあよろしくお願いします。よう、何の話だったんだ？ごめん、ちょっと待った。Celui m'a envoyé une photo d'Hiromu Mikoshiba, celui dont Ehara a dit qu'il serait retrouvé mort. 悪い海藤さん、後で話すよ。今は理事長から話を聞かないと。Hein? Quoi? Moi? Allô? Ok. Donc ça c'est le truc de la gare, tout ça. Là on a les preuves avec le rapport d'analyse, la vidéo du témoin, la vidéo de sécurité. On a les deux concernés, donc la victime et l'accusé. Et ensuite on a les affaires du mouton noir avec le suicide. Attends. Ah du coup maintenant c'est classé en... Ah mais c'est la même chose. Oui c'est la même chose. Donc ça c'est le meurtre. Donc ça c'est le mort, ça c'est Akilo machin. Là c'est les détails. Donc c'est 6 octobre 2021. Et ben on y est presque. C'est la semaine prochaine. Ah en fait c'est dans le turfu. It's in the turfu. Ah, ce dernier n'avait pas encore été identifié mais la police a fini par confirmer ses dires. Et elle a tenu un pour responsable de suicide. On sait tout du coup, il n'y a rien de nouveau. Et ça, il y a des preuves. Ok. On va parler un petit peu. On se demande pourquoi après tout, on l'a vu, ce lycée n'a que des élèves blancs, comme des moutons, c'est-à-dire... Ah bah je sais qu'il y a une certaine, y a un certain racisme au Japon qui est quand même assez élevé quoi. Bonne Idan, Noir Full Metal, bonne Idan. Salut Gaido. Je te dirais tout bro. Mon frère. Yagami-san, 何か? そうですね。何から話せばいいか。Je ne peux pas révéler ce qui est arrivé à Mikoshiba, mais je peux poser quelques questions à son sujet. この間聞かせてもらった教育実習生が失踪したって話。この写真の彼ですよね。名前は三越柴ヒロ。なんでそんな写真を？でもそうです。Il a l'air tellement au courant. 別件の調査なんですけど。三越柴君に何かあったんですか？あったんですね。彼の件で調査を依頼してきたのは俺の知り合いの弁護士です。でも細かな内容についてはお伝えできかねます。その先は探偵の守秘義務があるんで。同じように俺は理事長からの依頼も絶対人に言いません。そのことも踏まえてご理解を。三越柴君は失踪届まで出てるんです。何かあったとしか。いずれお話しできることは全部話します。でも今は俺に質問させてください。そうですか。わかりました。三越柴君はこちらの卒業生だったんですよね。その縁で教育実習に来ていた。ええ。期間はどのぐらいですか？3週間ほどの予定でした。それがもうすぐ終わるという頃に突然来なくなったんです。特に前日まで変わりなかったのに。いや、私も聞いた話でしかないんですが。理事長は彼とはあまり？ええ。挨拶の時少し話した程度で。Normal pour un proviseur, ce n'est pas lui qui est responsable de la formation des enseignants. 三越柴君は4年前にちょっと悪い噂がありましたよね。自殺した生徒さんへのいじめ加害者だと。ネットにそういう情報が出ていたことは承知しています。ですがその後の裁判でいじめの事実は確認できなかったとそう判断されました。けどその確信がなくてあなたは今回のいじめ調査を思い立ったはずです。違いましたっけ？ええ。ああ、それはそうですが、でも4年前のことはもう終わった件なんですよ、うちとしては。そういえば俺少し不思議だったんですよね。
校内のいじめ調査を理事長がこっそり探偵に頼むっていうのが、しかも多分自腹で。そりゃ学校経営者が大っぴらに生徒たちを疑いませんから。しかし最近のいじめはネットに証拠映像が上がったり一気に炎上する。その時責任者としてテレビにさらされるのは私なんです。だからなるべく内密に調査をしたくて。ええ。ただ俺が一番気になったのは、なんでそれが今だったのかってことです。何のことです？ Qu'est-ce qui a soudainement poussé le proviseur à prendre des mesures contre le harcèlement scolaire? Ah, est-ce qu'il sentait pas qu'il y avait encore un autre truc qui allait se passer? Oui, c'est par rapport à ça. Qui savait que c'était le père du mec qui l'avait harcelé l'autre? Ah, il savait. 一時期何度もテレビで流されてました。痴漢の名前は江原明宏。Donc il est au courant que le fils de l'autre il s'est suicidé et bizarrement le prof avait disparu. 彼は息子がいじめにあって自殺したと、こちらの学校に裁判まで起こしてた。Et oui, bah oui, il est au courant, il y avait eu un procès. すると江原に世間の目が集まっている今、もしこの学校に別のいじめが出てきたりしたら非常にまずいですよね。Et du coup, ils nous ont embauchés pour faire genre le lycée était sans problème. また4年前の生徒の自殺が方々から蒸し返される。もしかしたらあの時は学校がいじめをうまく隠し覆せただけなんじゃないかって。だからあなたは今の校内に問題がないかを確かめておく必要があった。なるほど。でもしいじめがあったらもみ消そうってか？いえ、そんなことは決して。ええ、そこまでは考えてなかったと信じてますよ。確かに皆さんにいじめ調査を依頼した理由はお察しの通りです。テレビで江原さんを見るたび、いつうちに飛び火してくるか気が気じゃなかった。Ah, c'est moche hein, quand t'es un proviseur et que tu fais un truc pour protéger ton cul et pas tes élèves. 三越柴君がどんな人物だったか知りたいだけなんです。なら私に聞くより澤先生の方が。彼女が三越柴君の教育実習を指導してたので。え？あ、そうだったんですか。ほら見ろ。やっぱあの先生の顔も立てときゃよかったんだ。こんなの予想できないって。彼女また呼びましょうか？いえ、俺ただでさえ印象良くないでしょうし、こっちから出向きます。でしたら昼休みですし職員室にいると思います。ワンフロア下の。よし、澤先生のとこなら俺も行くか。いや、行くのは俺だけ。あ、つこもたちも先帰ってていいから。何それ。水臭いですぞ、八神氏。あんま説明してる時間がなくてさ。夜まとめて話すから。じゃ。Bon, Okudo a dit qu'il était qu'elle était dans la salle des professeurs. C'est juste en dessous de son bureau. Ok. Encore. Pourquoi j'ai gagné de la thune? Je ne sais pas. J'ai quand même gagné de la thune. Bon. Il y a une idée derrière la tête. Non, mais après, Kaito, lui, il veut... Kaito, il veut avoir des cours particuliers avec Madame Sawa. C'est sûr. Ah non. 何かご用ですか？澤先生いらっしゃいません？ La pose très naturelle. すぐに戻ってくると思います。失礼ですが、あなたは？あ、別に大したもんじゃ。澤先生の席ってどこですか？少しお話できたらすぐ帰りますんで。あそこのデスクです。英語の本がたくさん並んでる。English book. どうも。Je vais fouiller chez elle quand même, hein. C'est pas bien. Alors c'est le bureau de Madame Sawa.
C'était la responsable de formation de Mikoshiba. Je trouverais peut-être des infos là-dedans. Allez, c'est mardi. Nanda. Karen est présente dans la classe 2-2. C'est la professeure principale. Ok. Là, je vais regarder sur son bureau. Nanda. Ah, c'est la petite, ça, la photo de classe. Mais c'est pas l'uniforme du lycée sérieux. Attends, ça ne serait pas elle, là? Alors, ça date des années lycée. Ça la rend peut-être plus accessible aux yeux des élèves. Hein. Et là, oui, il y a la tête de quelqu'un. Il y a une autre photo derrière, un élève du lycée. J'aimerais vérifier, mais on pourrait me surprendre. Il y a beaucoup de livres en anglais, j'imagine qu'elle est... c'est ce qu'elle enseigne. Hello World. Là, il y a un petit truc avec une clé. Faut que je fasse un truc sans me faire pécho, faut que je regarde ce qu'il y a dans la photo. なんでこんなところにまだいらしたんですか？ええ。ちょっと澤先生にお伺いしたいことが。何です？三越柴ヒロについて。え？ Ouf. La question qui jette un froid dans la pièce. 前に澤先生が彼の教育実習を見てあげてたと。理事長からそう聞きました。なんであなたの口から三越柴君の名前が？彼が失踪する前、なんか変わったことなかったですか？トラブルを抱えていた様子とか。Il y a dit Travelo, non? あの子は突然実習に来なくなったんです。それ以上は何も。もう少しよく思い出してくれません？ Pas bien, Yagami, de dire des trucs comme ça. Hein. Interroger quelqu'un à l'aveugle n'est pas très efficace de recherche de stratégie. Ah, trop bolu. Ah oui, le problème quoi. 4年前の件についてはどうです？澤先生は当時もうこちらにいらしたんですよね。え？ここの生徒さんが自殺した時、ネットでいじめがあったんじゃないかと噂されました。その加害生徒として三越柴君の名前が挙がってたはずです。ええ。でもそれこそただの噂です。彼のいじめはなかったってことですか？私は英語を教えてただけですが、三越柴君は成績優秀でいい子でした。この間の教育実習でも後輩の生徒らとうまくやってたし、だからいじめをするような子じゃない。そうですね。じゃあなんでネットに名前が？私に聞かれても困ります。Elle va le défendre, elle va défendre le prof. Étrange, ça ne correspond pas du tout à sa réaction face au harcèlement de Koda. 4年前のことは裁判までしていじめはなかったとされてるんです。Je suis sûr qu'elle sortait avec ou un truc comme ça. 亡くなった生徒さんの父親で Vous pensez pas? 警察官。この間痴漢で捕まってしまいました。ほら。C'était genre son boyfriend. ええ、知ってます。でもそれが何です？さっきから何が言いたいんですか？ Ou alors un ami, bien sûr. 多分江原さんは今も三越柴君のせいで息子が自殺したと考えてます。あのね、八神さん。はい。何をしてるんです、あなたは。もう理事長の依頼は済んだはずですよね。それに、なんでそんなに堂々としてられるんです？昨日は警備に通報までされて、すぐお帰りになると思ってましたよ。三越柴君の話さえ聞けたら長居しません。それならさっき言ったので全部です。じゃああと一つだけ。Pas très coopératif. Voilà. うまくやってたって言ってましたよね。その生徒たちって例えば誰のことです？それはバスケ部の子たちとか。三越柴君も以前バスケ部だったんです。教育実習中も練習に顔を出してたみたいで。バスケ部って。Oh là, est-ce que vous le sentez le mini-jeu là? さっきのあの連中とも。Est-ce que vous le sentez le petit mini-jeu là? 三越柴君とよく話してました。Vous le sentez le petit mini-jeu ou pas là? Sur le basket. Hein.
ご迷惑みたいなんで、あとはバスケ部の子たちを当たってみます。ちょっと。カイトさん、聞こえるか？まだ学校にいる？なんだよタボ。もう俺らは帰っていいんじゃなかったか？そんな釣れないな。沢先生と二人で。il est jaloux hein。楽しい話なんてできるわけないでしょう。むしろ嫌われたかも。でも気になる情報を聞けたからちょっと手伝ってほしいんだよね。あ？なんだよ。例のバスケ部のいじめっ子たちを探したいんだ。手貸してくんない？鳩飛ばしてさ。やっぱ俺の助けがいるわけか。わかった。ドローンの定番だな。ドローン。俺は体育館。Let's go, on va au gymnase. Let's go to the gym. Gym, let's go to the way. Let's say what you wanna say. Il y a des beaux habits, hein. Ah, c'est là où ils mettent les chaussures. Hein. S'ils sont pas sales, les gens, ils sont pas sales. Ah, on peut manger au self en plus, c'est fort ça, c'est fort. On peut acheter des trucs. Tiens, j'ai acheté des trucs pour me remettre de la santé, parce que là, j'en ai pas encore, je crois. Ah, des hot dogs. Et du coup, le lait, quand t'en prends, ça permet d'empêcher que tu aies des... Ah, ça, c'est bien ça. Acheter comme ça, en gros, c'est bien. Des melon pan. C'est tellement bon ça. Des petits melon pan. Faudrait que j'en fasse maison des melon pan. Je vais regarder une recette de melon pan. Je vais en faire. Dream Nazi. Ah, je suis dans un vrai gymnase comme à l'époque. Quand j'étais petit. Mais je fais pas un peu tâche, moi et mes 80 ans là, avec tous ces jeunes élèves. Oh, c'est qui s'est fait harceler. C'est Kudo, je crois. Akoda. On va aller harceler aussi. Bravo pour les level up, Esperon, PP, Milka. J'ai envie de manger des Milka. Nul! T'es nul! Shoot. 惜しかったね。え？2年2組の幸田さんでしょ？バスケ部の。はい。ちょっといいかな。前教育実習に来てた三越柴って先生のことで。What the fuck？ よう聞こえるかタボ。さっき例のガキどもが体育館に入ってったぜ。海藤さん、それもうちょい早く知らせてくれたらな。あ？なんだって？ Oh là là, mais je vais vous casser la gueule. なんなんだよてめえは。マジで誰なんだ。後ろから不意打ちしといてずいぶん偉そうだな。文句あんのかこの不審者。こうだ。あんたそいつと何話してたわけ？別に何も。俺はさ、三越柴って教育実習生のこと彼女に聞こうとしてたんだ。お前らも知ってんだろ？バスケ部だもんな。不審者が慣れ慣れしい口聞くんじゃねえや。Et toi, je vais te mettre ta tête dans le sol tellement profond que tu vas ressortir de l'autre côté de la planète, espèce de connard. 昨日も世話になったし、こんくらい半でいいよな。そうだな。ああ、いいよ。それでも足りないぐらい。M'emmerde les harceleurs là. ぶっ殺してやる。Petit bâtard là. Ouais. Allez les gars, allez-y, venez. Je vais vous montrer c'est qui le papa. Hein. Allez, va chercher ta batte là, maintenant. Elle est où ta batte? Elle est partie? Hein, bâtard. Tiens, regarde. Tiens.
Comment? Ah oui, c'est vrai que c'est la peur absolue. Il a disparu quoi. Genre tu... Non mais t'es sérieux, genre tu m'as mis un coup là. Genre t'as voulu mettre un coup toi. Non, viens là toi, allez là, qu'est-ce qui se passe? Allez là, bouge ta race là. Alors là non, mais... Ah ouais, ah ouais, ah ouais, tu as joué comme ça. Attends. Tiens, voilà, calme-toi. Ah non mais alors, mais toi t'es celui qui m'a mis le plus de coups, petit bâtard, tu te prends pour qui toi? Tu peux me faire... Attends, viens là. Viens. Mais... Non mais... Viens là, regarde sa race là. Mange le mur. Allez hop, mange le mur, petit bâtard. Tiens, voilà. T'auras appris à me frapper là. Bâtard. Ah mais ça fait tellement du bien de leur casser la gueule. Salut Kanmu. 思ったより根性あるじゃん。けどそれもっとためになる使い方あんだよ。離せ！何やってるのあなたたち。おい、行こうぜ。お前らが武器持ち出してきたことは黙っててやるよ。聞いてるんですか？ちょっと行き違いがありましてな。別に何でもねっす。まったく何考えてるんです？学校の中で生徒と喧嘩なんて。いい加減部外者は出て行ってくれません？一応俺理事長に呼ばれてきてるんですけど。ええ、そうでしょうね。でも理事長だって、もし生徒や保護者たちにあなたたちのこと質問されたら説明できます？まさか隠しカメラで校内を監視してもらってるなんて言えるわけないですよね。うん、確かに。いいですか？今度何かあったら理事長のことだって全部ぶちまけますよ。私がかばう義理なんてないんですから。だいたい学校の中をそんな格好で。とにかくあなた方はすぐお帰りになるべきです。海藤さん、まだいるよね。理事長と代わってくんない？助けがいるんだけど。いやー、八神さん、確かに沢先生の言う通りですよ。これはどうやらもうお引き取りいただいた方が。私の方はおおむね依頼を果たしていただけましたし。ああ、じゃあ理事長、こんなのどうでしょう。俺を教師とかで雇った体にしていただくとか。Ouais, mais c'est des élèves, tu comprends, donc faut être gentil avec les élèves. 教員免許がないと教壇に立てませんが、お持ちなんですか？いえ、弁護士バッジじゃ代わりになりません？え、弁護士。まあ立派な資格だと思いますが、でもだからといってそれは。そこをなんとか。多分なんともならないと思います。まあ他にあとあり得るとしたら、何か部活の外部指導員という形。Je vais devenir CPE。ああ、なるほど。部活の顧問とかそういう感じの。この学校カンフー部とかないっすかね？得意なんですけど。そういうのはちょっと。Ah non mais moi je suis content de leur casser la gueule hein. そもそもどこの部も手は足りてるんでした。なので残念ですが。そうですか。よう、タイトだ。俺らはもう撤収するぜ。ガン首揃えててもしょうがねえ。
お前も一旦引き上げた方がいいんじゃねえか。それじゃあ沙織さんに合わせる顔がないんだよ。そうかい。ならお好きに。じゃあな。Kaito il fait la gueule, j'ai l'impression d'un mec qui est pas content parce que je parle à son crush. Peut-être qu'ils ont des postes à pourvoir, j'ai cru que... Je vais aller voir dans le bureau d'accueil à l'entrée du lycée. Non mais je suis en train de chercher un nouvel emploi, disons, je comptabilise les emplois différents fictifs, hein, bien sûr. Je suis emploi fictif, man. Je suis entré dans le mauvais passage. Je vais pas plus maquiller que d'habitude. Ah, super. Ça joue sur le physique maintenant. Non, moi tous les cons d'harceleurs, ça mérite un petit passage à tabac. Là. Nouvelle Madame Fillon, c'est ça. Le bureau d'accueil, le concierge, est-ce que je lui demande directement? Oui. Ah. Table affichage, j'ai bien rempli. Donc, il y aurait peut-être une petite annonce. Eh ben, allons-y. Ah, c'est celle qui m'avait c'est celle qui m'avait dit que j'étais un pervers. C'est la fille qui m'a passé hier. 放火犯や強盗犯は現場に戻ってくると言いますが、あれは本当だったんですね。盗撮魔さん。盗撮魔？ Toujours nier les faits. 階段に盗撮カメラを設置して、女性との。On m'a toujours dit si vous trompez votre meuf ou inversement, faut toujours nier les faits. いや、マジで何言ってるのかわからないんだけど、俺忙しいんで。待ちなさい。あなたが履いているスニーカー、それこそが動かぬ証拠。盗撮魔が履いていたものと全く同じ形なのですから、逃げられると思わないことです。さ、さっきから何なんだよ。スニーカーが同じだって。C'est quoi cette psychologie? Ah, c'est mes potes, ils m'ont toujours dit ça, moi après je l'ai jamais fait. スニーカーが同じことだけが根拠ではありません。実は先日、盗撮魔が現れた時、カメラの前の床に透明な塗料を撒いておいたのです。ブラックライトで光る。C'est une tarée celle-là. 油性ですから。1日くらいでは落ちません。今もそのスニーカーに付着しているはず。Elle est pas bien celle-là. あなたは自分の体に証拠を身につけたまま。Elle me fait peur la madame. 愚かにも現場に戻ってきてしまったというわけです。Et oui, elle est en train de se faire griller par une lycéenne. 清涼高校ミステリー研究会に感づかれたことがQuel enfer. 好きだったということです。は？ミステリー研究会？さあ、盗撮魔さん、共に職員室に。ちょっと待ってくれ。Elle a des preuves, ça sent mauvais tout ça, que faire maintenant? Comme d'habitude, hein, bien sûr. Fuir devant les... Fuir. 逃げても無駄ですよ。証拠はもう一つあるのですから。盗撮カメラは回収されてしまいましたが、幸い事前に写真を撮っておいたのです。そして私はこの写真から Non mais c'est une grande malade celle-là. 特定しました。マニア向けの某ネットショップでのみ販売されている特殊な仕様の商品のようですね。この情報を警察に提供すれば購入者を特定することも不可能ではないはず。捜査の一環ということならば、ショップも顧客情報を開示するでしょうからね。
Quel enfer. わかりましたか？逃げても無駄。ここはおとなしく私に従った方が賢明だと思いますよ。Elle a raison, fuir n'est pas la meilleure solution pour l'instant. Et je me casse, je réfute. ブラックライトで光る透明塗料ね。そりゃ気づかないわけだ。だけどさ、仮にそれが俺のスニーカーについていたとしても証拠として弱いんじゃない？校内はいろんな人がうろついてるわけだし、うっかり塗料を踏むことだってあるでしょ。いいえ、塗料を踏んだのは犯人だけです。間違いありません。ずっと見張っていましたからね。一緒にいた体育の先生もそう証言してくれるはずです。Et oui, elle a pensé à tout. いい加減諦めたらどうです？ Jamais. Mais c'est quoi le forfait X? Je suis sûr que ça me coûte un truc, j'ai pas envie d'utiliser moi. ちょっと話し合おうか。話し合う？詳しい事情は話せないんだけど、今警察を呼ばれると非常に困ったことになるんだ。できれば穏便に済ませたい。ここは一つ何か妥協案。私が求めるものはただ一つ。Ah, c'est la grenade de fumée. 真実だけです。同情を引く、脅迫する、買収する。その他もろもろ交渉は通じないものと考えてください。Trouver moyen de sortir de cette situation. Je me casse. 待ちなさい。逃げても無駄です。と。Ah oui, les observations, c'est vrai. これはな、君、俺が女子高生のスカートの中を盗撮して喜ぶような変態に見えるか？確かに見えませんね。一見。 Ah oui, non mais on est d'accord, mais je pense qu'elle veut jouer de ça, Kanmu. 俺が盗撮魔だなんて。ですが、そんな初歩的なミスリードに惑わされていては、ミステリ愛好家としては失格。はい。古今東西のミステリでも犯人とは一見そうと見えない意外な人物であることが多い。これは現実においてもしかり。ですので犯人に見えないという事実は何も意味しません。はあ？ミステリ慣れした私の目を欺けると思ったら。Elle clip tellement sa vie. Genre un club de lecture quelque part. Koulabou, lectulu. Attends. Là, les trucs là. Les trucs là, non? Ah, voilà. Il y a un track pour un club, le club des mystères. Ça doit être ce papier qu'elle a affiché au mur, voyons de quoi ça parle. Recherche conseiller externe. Le club des mystères est en péril. Notre conseiller quitte le lycée. Mais comme de par hasard. Non, j'ai pas l'impression qu'il y a des chats à chercher dans le jeu là. Ça tombe bien, c'est justement je connais quelqu'un, ça tombe très très bien, même c'est exactement ce que je cherchais avant de croiser cette fille. Ah bah nickel. On va devenir pote avec. 君、ミステリー研究会の部長さんなんだよね。天沢京子さんっていうんだ。それが何か？そこのチラシに書いてあったんだけど、顧問が辞めちゃって困ってるんだって。以前の顧問の先生が結婚を機に退職されまして。代わりを務めてくれる顧問の先生がいないのです。理事長も代わりの顧問を立てることに後ろ向きで、おかげでミスケンは廃部の危機ですが、ご心配なく私があなたを捕まえて盗撮魔として差し出せば手柄を一つ立てられます。そうなればミスケンの存在意義は証明され、理事長も外部指導員を探してくれるはずです。いやー、それはどうかな。
ミステリー研究会の顧問ができる人材なんてめったにいるもんじゃない。高校の顧問を引き受けてくれる探偵や作家がそう簡単に見つかるかな。まあ確かに難しいとは思いますが。だろ。そこで俺から一つ提案なんだけど。Et si je devenais ton conseiller? 俺が顧問をやろうか。は？あなたが？実は俺探偵でさ、カムロ町の。探偵？そう、八神探偵事務所の八神隆之。学校に来てたのも調査でね。詳しいことは教えられないんだけど。もしかして盗撮カメラも調査のために？そこは想像に任せるよ。守秘義務があるんでね。だけどいかがわしい目的があったわけじゃない。そのことだけは確かだ。覗こうとしていたのはスカートの中ではなく別の何かだった。だけど調査のためだとしたら何のために？誰が依頼を？まさか学校関係者が？ああ、推理中のところ悪いんだけどいいかな。実を言うと俺としても顧問になれると好都合なんだ。校内でいろいろと調査したいんだけど澤先生に睨まれちゃってさ。澤先生に？ああ、部外者は出ていけって言われて困ってたところなんだ。Tu donnes trop d'infos là, c'est une gamine. 顧問になればもう部外者じゃない。Mais pourquoi tu dis tout ça, toi? 名分ができるってわけだ。この提案、双方にメリットがあると思うんだけど、どうかな。探偵としての経験はそれなりだ。でかい案件だって解決したことがある。おっしゃりたいことは理解しました。何らかの目的で調査をしていた。そう考えると確かに辻褄が合うことも多い。ですがまだあなたの主張を全面的に信じたわけ Ne t'inquiète pas, ça va bien se passer, ne t'inquiète pas. テストをしましょう。テスト？ついてきてください。 Qu'est-ce qu'elle veut, elle? Qu'est-ce qu'elle me veut là encore? C'est quoi son test là? J'aime pas les tests. Pourquoi je suis une petite gamine là dans une école alors que moi, enfin dans une école alors que moi j'ai 40 piges, wesh. C'est moi qui est chelou, elle a raison. Elle m'emmène au sous-sol en plus. Koko? ミステリー研究会の部室です。部室？これが？部活数に対して部室の数が足りず倉庫を間借りしているんです。 La bonne ambiance. どうぞ。 Je vais dans une réserve avec une gamine. ちなみに他の部員もいますので、元空手部黒帯男子の。そう、警戒すんなって。姉ちゃん、その人は？八神さん、顧問候補の人。顧問にふさわしいかどうかテストをしようかと思って。ふーん。どうも。俺は天沢健人。この人の弟です。ミスケンの用心棒をやってます。姉ちゃん、いろんな危険なところに首を突っ込みまくるんで。Je pense qu'ils ont une mystery machine. 八神さん、 Ah, je sais pas. おかけください。 Mystery machine, c'est pas le truc de Scooby-Doo, ça? どうぞ。お、気が利くね。 Après, oubliez pas, hein, c'est une adaptation, c'est pas de la traduction littérale as fuck, quoi. Ça te permet de comprendre. Je pense que tu perds pas grand chose, quoi. Tu perds des petites. Comment ça s'appelle? Tu perds des petites. Des subtilités, mais tu perds pas le truc principal, quoi. ミステリー研究会の活動内容について教えてくれる？一応顧問候補として知っておきたい。ミステリー研究会は私が立ち上げた部活です。基本的な活動。 Merci beaucoup, Mélanie.
Excuse-moi, il n'y avait pas le bruit parce qu'on est en pleine cinématique. Mais merci beaucoup pour le sub offert, les 11 mois, avec 7 mois de... 7 mois consécutifs. Merci beaucoup, Mélanie, c'est très gentil. Ah, それって要するに探偵みたいな活動？さっきやってたみたいな。トラブルに首突っ込んで回るのは感心しないな。顧問候補としては。誤解しないでほしいのですが、むやみに危険に身をさらすような真似はいたしません。安楽椅子探偵のごとく、机上の推理で完結するならば、それがベスト。そうしてもらえるとありがたいね。とはいえ、何事にも例外はあります。例えば、警察や教師でさえ気がついていないトラブルや事件の匂い。そういった匂いを嗅ぎつけてしまった場合、放っておくわけにはいきません。嗅ぎつけるのはいいとして、その先は警察に任せといたら危険だし。でしたら、八神さんのことも警察にお任せしますか？あ、いや、それは勘弁。と、こんな具合に割り切れない事件も多々あるのです。なるほど、納得。Bon, alors le test, ça va être quoi? なあ、さっき言ってたテストって。あなたが探偵であり、カメラも調査のためだった。確かにそう考えると筋が通ることも確かです。ですが、その主張を安易に信じ、天津さえすぐに顧問になってもらうなど不用心すぎます。まあそうだよな。ですので、八神さんの探偵としての能力、そして人間性を見極めさせてほしいんです。その上で判断させてください。あなたに顧問をお願いするか、それとも盗撮魔として差し出すか。あ、yes, quel plaisir。なるほどね。だけどどうやって見極めるつもりだ？私たちは今ある事件を追っているのですが、その調査を手伝っていただこうと思います。事件？ D'accord. Il veut qu'on l'aide à faire une enquête? そのある事件についてなんですが、八神さんはパパ活をご存知ですか？ Eh ouais, on m'appelle un peu le sugar baby dans le métier. Mais oui. Je suis un peu un sugar baby, moi. Je suis tellement riche, bien sûr. Bah alors, elle fait ce qu'elle veut. Mais quel enfer! Pas de l'enquête, ça. 問題って言えばそうだろうけど、事件って言うほどか。いえ、問題はそのパパ活女子の身に危険が迫っていることなんです。危険が？情報源が SNS ですので、漠然とした情報ではある。On se moque d'elle sur les réseaux, d'accord. どうもその女子のやり口が悪質で、大変な不評を買っているとのことでして。Bon, dans ce cas-là, effectivement, c'est pas ouf. どんな風に？何度もデートを重ね、お小遣いを稼いだ挙句。Mais alors, elle fait ce qu'elle veut. Si elle a envie de la thune et que le mec il veut ken, il fait ce qu'il en... ils font ce qu'ils ont envie. Oh là là, c'est dégueulasse comme relation, mais bon, ça lui fait de l'argent, écoute. まあ確かに恨みは買いそうだが、自業自得だろう。金払って未成年とデートして文句言うのもな。それはそうなんですが、彼女に逃げられた一人が元半グレのたちの悪い男のようでして、あの女を見つけ出して犯してぶっ殺してやると息巻いていたそうなんです。ああ、確かにそりゃ物騒だな。で、その元半グレの男、仲間まで連れ出して。Ah oui, donc ça retombe sur elle, il faut qu'on la protège. Ouais. このままでは危険なのです。一刻も早くパパ活女子の正体を掴んで警告してあげる必要があります。確かに放っておくわけにはいかないな。事件を未然に防げれば御の字だ。そう、その通りです。真の名探偵ならば事件が起こる前に防ぐべしです。俺もそう思うよ。Vas-y, c'est quoi ton test de mort là? 君たちが追っている事件については理解したよ。テストの内容もな。で、具体的に何をすればいい？
何でも手伝うよ。かのシャーロック・ホームズは探偵としてさまざまな人物に変幻自在に化けたと言います。ある時は老婆に、またある時はホームレスに。他者の目を見事に欺き、調査を有利に進めていました。潜入捜査ってやつだ。ええ、探偵として必要とされる能力の一つかと存じます。そこで八神さんにはダンス部にアドバイザーとして潜り込み、パパ活女子の情報を探り出してほしい。はあ？俺がダンス部のアドバイザー？実を言うと、私もこれまで何度かダンス部にアプローチし、情報を得ようとしてきたのですが、彼女たちの結束は固く、部外者に身内の秘密を話してくれそうになくて、ならば第三者がアドバイザーとして潜入し、信頼を得た上で情報を引き出すことが最善策かと。いや、そもそも俺ダンスなんてやったことないけど、アドバイザーはさすがに。そこは大丈夫です。ダンス経験のある先生の方が少ないですし、勉強しながら教えている先生も多い。はあ。それに最近ダンス部は顧問の先生が休みがちで困っているようでして、そこに八神さんが現れ、大人としていい助言ができればきっと信頼してくれるはずです。そういうもんか。うまくいくか。あなたが本当に腕のいい探偵ならば、Il faut que j'aille dans le C, c'est n'importe quoi. と思います。なるほど。簡単なテストじゃないってわけ。だがまあ一般的なアドバイスとかで切り込めばなんとかなるか。Mais Cloud dans FF7, c'est pas genre il se travestit, je crois, et puis il danse. Et je crois que c'est quand il est sorti de... Comment ça s'appelle? C'est quand il est sorti de la ville, là, au début du jeu. T'es qui, toi? On t'a pas entendu depuis le début, là. Ferme-la. Oh là là, va falloir que je danse. Puis... Alors non, d'abord il danse, puis là, la robe pour ça. Ah oui, c'est vrai. Après FF7, ça fait longtemps que je l'ai... FF7, moi je suis allé jusqu'à la ville, vous savez, avec le... Sur Switch, là. J'ai fait le FF7 remake. Enfin, le FF7 normal. Et je suis allé jusqu'à la ville avec le canon, là. Voilà. Et j'arrive pas à avancer plus. Je pense qu'il faudrait que je le fasse en live FF7. Pour vraiment comprendre le jeu, quoi. Enfin, pas comprendre, mais genre pourrait vraiment être à fond parce que sinon... c'est trop vieux pour moi, je pense. Trop vieux pour moi et je sais pas, ça m'intéresse pas plus que ça en vrai. Donc, il faudrait que je m'y mette. Et puis j'ai pas le temps aussi. Ouais, je m'y mette, j'ai une semaine chargée. Là. Demain, on me déglingue la dent, là. Plein le cul. Pas envie de me faire déglinguer la dent. Chez le psy, là, ou je sais pas quoi. Là. Demain matin, je vais pouvoir me reposer avec plein de cul. 西園さやかさん、ちょっといいですか？あなたは Tu penses faire Mafia 3 en live? Oh, je t'avoue que je suis pas chaud. Peut-être parce qu'on a fait les deux premiers. Faudrait que je fasse Bioshock 2 aussi quand on aura le temps de faire d'autres jeux. Et Mafia peut-être, ouais. À voir. そう警戒しないでください。今日はダンス部に素敵な方を紹介しに来たんですから。素敵な方？ダンス部、顧問の先生が体調を崩して最近来られていないそうですね。Je suis un super danseur. そうなんです。原因不明の体調不良で2週間に一度来ればいいくらいです。おかげで振り付けを考えてくれる人もいないとか。はい、コンテストが近いのにちょうど今もそのことで悩んでいて。そうでしたか。でしたら好都合。天沢先輩、確かに困ってますけど、
この人は八神さん、ミスケンの顧問になるかもしれない人です。なるかもしれない人？それはともかくとして、八神さんはダンスのことも多少わかるようでして、アドバイスをしてくれるそうです。は？なんでそうなる？俺はダンスなんてやったこと。本当ですか？助かります。さっき見た時からなんか雰囲気ある人だなって思ってたんです。もしかしてプロの人ですか？え？プロ？やっぱそうですよね。捨てる神あれば拾う神ありってこのことです。実は振り付けのアイデアがさっぱり浮かばなくて困ってたんです。ぜひご教授お願いします。いや待った、いろいろと誤解を。八神さん、探偵たるもの時としてライヘンバッハの滝に飛び込む覚悟で困難に立ち向かうべき。m'emmerde elle hein。は？いいですかね。今次のコンテストの練習してるんですけど、振り付けがなんかこうしっくりこなくて、みんなもうリズムも掴んで振り付けも覚えて、あとはコンテストに挑むだけではあるんですけど、何か決定的な何かが足りないなと思ってて、でもそれが何かわからないんです。コンテストまでもう時間もないし、本当に焦ってて、あと少し、ほんのもう少しだと思うんです。は八神さん、私たちのダンスどう思います？何か足りないなと思っているんですが。いや、そう言われてもな。観察力、探偵としての基本スキルですよね。ここはズバッと指摘してあげてください。当然できますよね。Oh oui, Agami, putain. Je vois le test a déjà commencé, super. J'ai rien demandé, on me fait souffrir. Alors, certaines conversations et certains événements nécessitent votre intervention pour continuer. Choix atteint, répondez à un temps imparti pour poursuivre la conversation. Un choix il y a des décisions possibles. Putain, il y a des choix maintenant dans le jeu! Des choix dans le jeu, sa mère! Pourquoi il y a des choix dans le jeu, sa mère? Au secours. Bon, on va se concentrer. On disait le timing, ça a l'air d'être bon. Je dirais un peu de piment ou quelque chose d'inattendu. Ouais, je vais dire ça. インパクトが足りないんじゃないかな。インパクトですか？ああ、ユニゾンもうまくいってるし、振り付けもバッチリ身についてる。Eh ben moi je me plains moi, y a quoi? 記憶に残るような派手な動きに欠ける気がするんだよね。なるほど、確かにそうかもしれません。全体的に無難にまとまりすぎてるんですよね。ただちょっとアイデアが出尽くしてまして。八神さん、なんかいいアイデアないですか？Je sais pas. Mais vous avez son jugement dans ses yeux à celle-là, là. J'ai l'impression de me faire bolos par une gamine, quoi. Avec du kung fu, ça je sais faire ça. カンフーの動きを取り入れてみたら。カンフーですか？ああ、カンフーなら派手な動きが多いし。Voilà. Everybody wants kung fu fighting. 確かにカンフーはありかも。実際に格闘技の動きを取り入れてるダンスもありますし。でも私たちカンフーの動きなんてわからないですよ。それなら俺一応カンフーできるけど。Ouais, je sens que je vais devoir danser, putain. そうなんですか？まあほとんど自己流だけどね。派手な動きもできる。なら教えてもらってもいいですか？まあいいけど。やった！じゃあ早速見本を見せてくれますか？踊ってみてください。踊る？俺が？もちろんです。カンフーの動作だけならネットで見れますし、それをどうダンスの振り付けにするのかが肝心ですから。ぜひそこは専門家の八神さんに。いや
カンフーはできるけどさ、踊れとなると俺素人だし。そう。Bravo pour level up Kenmu。踊れないんですか。八神さん、できないなら今回の話はなかったことに。おまわりさんの番号は。待った。わかった。とりあえずやってみるよ。Je l'aime pas, elle m'énerve. ダンスなんて初めてだから。Après, je vous dis ça, je suis sûr que je vais bien l'aimer après, mais là, je l'aime pas. よろしくお願いします。それじゃあ八神さん、サビのところまで30秒間、私たちが考えた振り付けをお教えしますので、八神さん流にアレンジして踊ってみてください。お得意のカンフーで。ああ、わかったよ。それじゃあまず最初のステップですが、こんな感じです。できそうですか？どうだろう。まあなんとかとりあえずやってみるよ。それじゃあ音楽流しますよ。Au secours. Pauvre Yagami, putain. Alors, un trick du lit, c'est danse. Vous avez le rythme dans la peau, le son de danse. Avant de commencer la leçon, sélectionnez l'un des solo X de Yagami. Ce jeu sera également sélectionné pour le tutoriel. Ok. Ah oui, genre je peux choisir. Ça, Ikoka. Non. Non. Oh putain. Oh putain de merde. Hein. Oh putain de merde. Hein. Ah c'est tout? Ah c'est bien. Ça va, je me suis bien débrouillé. Ah ça fait 1000 points en plus de trucs, c'est cool. Elles sont amoureuses je crois. Elle voulait m'humilier. Angelo Yagami. 素人の動きには見えませんでしたけど。ってことはテンプの才能？ダンスの神様が舞い降りたのかも。どうだろう。カンフーの動きが応用できたのかもな。C'est grâce au kung fu. 八神さんに提案していただいた振り付け、早速練習メニューに組み込みたいと思います。今日は本当にありがとうございました。お役に立てたようでよかったよ。もしよかったら。Oui, beaucoup. 時々アドバイスをいただけますか？ Énormément. 顧問の先生が全然部活に来てくれなくて本当に困ってるんです。それに八神さんならなんだか信頼できそうですし。ああ、たまになら。素人なんでいいアドバイスができるかわからないけど。よろしくお願いします。八神さん、部室に戻りましょうか。ああ。Oui, oui, ça me dérange beaucoup de revenir. どう？ダンス部部長の信頼は得られたと思うけど、テストは合格ってことでいいのかな？そうですね。正直驚きました。あんなにあっさりと彼女。Eh écoute, je suis un danseur professionnel, j'ai fait de la salsa pendant 8 ans. 試みても警戒されるだけだったのに。ああ、なんかミスケンめちゃくちゃ警戒されてるみたいだったな。何はともあれ、私としてはぜひ八神さんにミスケンの顧問になっていただきたいです。おう、そいつはよかった。ってことは
変質者疑惑も晴れたのかな。ええ、その説は失礼しました。それに実を言いますと、あの隠しカメラの目的、なんとなく察しがついてきましたし。J'en ferai Alice Blue, t'inquiète pas. 生徒を監視するかのように設置されたカメラ。En vrai, je trouve ça rigolo, c'est juste de voir Yagami dedans, ça fait bizarre. そして世間の耳目を集めている江原明宏の痴漢裁判。それらのピースを並べていくと、ぼんやりとですが、八神さんの目的が推察できる気がします。 Salut Ursaf, ça va bien et toi? Oui, je vous ai dit, pour Lost Judgment, je ferai un peu ce que je veux. Si j'ai envie de faire des quêtes secondaires, j'en ferai. Si je sens que j'ai envie d'avancer dans l'histoire, j'avancerai dans l'histoire, mais j'irai à mon rythme. Parce que le jeu m'intéresse. Donc, elle est vraiment douée. Ce n'est pas la présidente du club des mystères pour rien. 八神さんのことは私から理事長に話しておきましょう。顧問をお願いしたいと。そりゃ助かるよ。だけど部外者がそう簡単になれるもんなの？顧問って。ええ、外部指導員という形であれば。ただその場合、監督役を校内の先生に担当していただく必要があるらしいんです。名前を貸してもらうだけで顧問としての指導は八神さんにお願いすることになりますが、外部の方に部活を任せる以上必要な手続きのようです。Ah oui, malheureusement, les barbes pour les micro-cravates, c'est compliqué. Ouais. 引き受けてくれる先生いるかな？そこは大丈夫です。 Je te confirme. 実は以前に理事長が名前を貸すだけならいいと約束してくれたんです。半ば勢いで押し切る感じでしたが。え？そうだったの？理事長も教えてくれればいいのに。さっきはどこも手が足りてるとか言ってたけど。まあ本音ではやりたくないのでしょうね。責任だけは監督役の先生が取ることになりますから。ミスケンはいろいろなトラブルに首を突っ込む厄介者、そう思われているようです。はは、なるほどね。それでは八神さん、改めましてどうぞこれからよろしくお願いいたします。ああ、こちらこそな。八神さん、後でまた部室に来ていただけますか？私たちが追っているとある事件のことで、ぜひとも相談に乗っていただきたいのです。なんだ、パパ活の他にも厄介な事件が？ええ、それよりももっと厄介かもしれません。実はパパ活女子の件もその厄介な事件の一部である可能性もありまして、その話は時間がかかりそうですので、また今度詳しくお話しさせてください。なんだかよくわからないが、時間ができたら顔出すよ。À propos des intrigues du lycée... J'ai un bruit dans mon téléphone. L'intrigue du lycée, le conseil des clubs des mystères, il semblerait que les jeunes du lycéen soient responsables de nombreux actes de délinquance. Afin de tirer ses affaires au clair, Yagami doit infiltrer les différentes communautés... D'accord. Ah, faut que j'aille dans tous les groupes pour casser des gueules. Faut que j'aille casser... En fait, le jeu, il me donne la possibilité de me venger sur tous les élèves qui m'ont cassé les couilles quand j'étais jeune. Et bien sûr, je vais le faire. Bien sûr. A vraiment traité beaucoup avec l'équipe de basket, il en faisait même partie à une époque. Et où vont les joueurs de basket après les cours? Au gymnase, bien sûr. Eh ben écoutez, on va aller au gymnase. Juste après. Allez, hop, il y a une intrigue du lycée. Il faut encore que je me baisse, mais c'est un peu, c'est pas possible. Il y a trop de trucs en haut à droite. Et en haut à gauche, je peux pas me mettre non plus. Ah non, mais là c'est bien. Au pire, attendez, je vais baisser un tout petit peu. Je peux pas me mettre non plus en haut à gauche. C'est insupportable tout ça. Voilà, c'est bien là. Hop. Filtre. Caméra judgment. Voilà, parfait. Bon, des bisous YouTube. Nous on continue la vidéo tout de suite. Des bisous YouTube. Des bisous. N'hésite pas bien sûr à rejoindre la chaîne Twitch, twitch.tv/Monsieur Idan. Allez poser un like, tout ça machin. On adore le jeu. Il est vraiment très bien.
Et en tout cas, n'hésite pas à passer sur la chaîne, ça fait plaisir. On continue tout de suite sur le live. À bientôt YouTube.